jen per scipo ni veturas alla urbo Gonvier. Ni estas en Benino, cae ce la mar bordo estas la cefurbo Portonovo, cae la economia cefurbo Cotonuo. Cae tiui du urboi proximas ce la lago Nocue. La lago Nocue estas iom norde de Cotonuo cae iom occidente de Portonovo. Sur tiu lago nascicis urbo en 1705. Homoi venis tien cae construis sur la lago domoin por eviti perfortan el landigon al Americo, por ne sclavici. Do, ili construis domoin sur la aquo. Vi vidas che estas lignai pilieroi cae la afric-stilai dometoi staras super la aquo. Tio estas che la trafico ocasas per scipo, infanoi iras al lerneio per scipo, cae tiel plu. Non tempe locias tie proximume 30.000 locantoi. Compreneble venas comparo con Venezio, cae Gonvier havas la cromnomon la Africa Venezio. Non tempe la lando Benino provas acquiri la statuson de monda cultura heredajo de UNESCO por tiu urbo Gonvier, quiu estas unicajo en la mondo facte, che tiom granda urbo con tiai dometoi existas cae tie vivas homoi non tempe en Benino. Do jen Gonvier, la Africa Venezio. Ouida estas urbo en Benino, ĉe la marbordo, okcidente de Cotonou. En tiu urbo venis la ŝipoj
Cai tiam oni metis en la shipoin la sclavoin. Cai jen vi vidas la pordon de ne reveno, kiu memorigas pri tiui tragicai eventoi de la triangula commerzo. Pordo de ne reveno. Se vi rigardas la sculptajon, vi vidas che la captitoi havas tucon sur la buscio. Oni favis tion por eviti che ili manciu sablon, tion ili faris por morti surloque. Tio estas la memor loco pri sclavigo, pri ellandigo, perforta ellandigo.